Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уый зӕрхорз цыбырӕй нӕ равдысты. Фынддӕсӕм июлмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕппӕты стырдӕр уынгты фӕндаджы цалцӕг кӕронмӕ фӕуыдзӕн. Уымӕй зӕрдӕ бавӕрдтой администрацийы минӕвӕрттӕ аппаратон ӕмбырды. Цавӕр фарстатыл ма дзырдтой хицауады уӕнгтӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Паддзахадон ансамбль Аланы бӕстыхайы цӕуы егъау рацарӕзт. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой нысангонд ӕмгъуыдӕй раздӕр. Объекты ныртӕккӕйы уавӕры тыххӕй нӕ программӕйы. Дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн къахдзӕфтӕ аивӕдты лицейы ӕвзонг кафджытӕ, нывгӕнджытӕ ӕмӕ музыканттӕн сӕ сӕрдыгон фӕлтӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Архайдтой дзы ӕгас республикӕйы минӕвӕрттӕ. Арвыкомы фӕндаг ӕхгӕд у хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты управленийӕ. Фӕндаг сӕхгӕнын уынаффӕ рахастой Гуырдзыстоны рдыгӕй зӕххлӕбырдтытӕ ӕрцыд уый тыххӕй. Цалынмӕ сӕ нӕ аиуварс кӕной, уӕдмӕ дзы сӕвӕрдтой дыууӕ хъармгӕнӕн пункты, бацымӕн дзы ис тӕвдцай. Ацы трассӕ Уӕрӕсе бӕтты Фӕскавказимӕ, уымӕ гӕсгӕ машинӕты нымӕц дӕр чысыл нӕу. 200 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы ма 350 рог машинӕйы ныртӕккӕ лӕууынц арӕныл. Транскамы фӕндаг та ныртӕккӕ у гом. Къӕвдаты аххосӕй цӕугӕдӕтты ӕмвӕзад кӕй схызт, уый тыххӕй республикӕйы кусы 15 гидропосты. Уавӕр бӕрӕггонд цӕуы ӕппынӕдзух. Цӕрӕгджын бынӕттӕн тӕссаг ницӕмӕй у. Ныртӕккӕ фӕндаг дарддӕр сыгъдӕг кӕнынц цъыфзӕй ӕмӕ дуртӕй. В ближайшие двое суток на территории республики сохраняется неблагоприятный прогноз. Местами ожидаются ливневые дожди. Ситуация остается на контроле Главного управления МЧС России по Республике Северная Осетия-Алания. Къӕвдаты аххосӕй Терчы цӕугӕдоны ӕмвӕзад дӕр схызт. Ранӕй-рӕтты дон хӕццӕ кӕны былгӕрӕтты цы гӕрӕнтӕ ис, уыдоны онг. Синоптикты ныхӕстӕм гӕсгӕ циклон ӕрбахаста дӕргъвӕтин къӕвдатӕ ӕмӕ тыхджын дымгӕ. Ахӕм уавӕрмӕ специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕвзӕрд 2002 азы дӕр. Уый хыгъд хӕххон районты цӕугӕдӕтты донӕмвӕзад тӕссаг бӕрӕггӕнӕнты онг нырма не схызт. Большое влияние оказывает циклон с центром над Северным Кавказом и его фронтальная зона. В связи с этим до конца суток 27 и 28 июня сохраняется шторм предупреждения о комплексе метеорологических явлений. Сильные дожди, ливни в сочетании с грозой, градом и шквалистым усилением ветра 20-25 метров в секунду. Тыхджын къӕвдаты аххосӕй хӕххон хъӕу Ӕрхоны фӕндаджы дыууӕ километрмӕ авдсӕдӕ метрыл цъыфзӕйтӕ ӕрцыд. Уый тыххӕй вице-премьер Томайты Ирбег фехъусын кодта абон аппаратон ӕмбырды. Ацыд регионы разамонӕг Сергей Меняйлойы разамындӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ фӕндаджы километрмӕ 300 метры рацарӕзтой. Ӕмбырды рӕстӕг дзырдтой Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгты цалцӕгыл дӕр. Милдзыхты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ 15 июлы онг фӕуыдзысты. Пъланмӕ гӕсгӕ ма цӕудзысты ӕрмӕст Таматы Владимир ӕмӕ Яков Бутырины номыл уынгтыл. Аппаратон ӕмбырды куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй цӕугӕдон Тӕргайдоны 700 метры ныртӕккӕ ис хи къухты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг профилон ведомствотӕн бабар кодта, ахӕм уавӕр куыд сӕвзӕрд, уый базонын. Дарддӕр та бакусын цӕугӕдоны хай республикӕйы исбонадмӕ раздахыныл. Хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой Петербургы экономикон форумыл дӕр. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уым Цӕгат Ирыстон бафыста бирӕ пайдайаг бадзырдтӕ. Хъӕуы сыл бакусын ӕвӕстиатӕй. Хатдзӕгты тыххӕй регионы разамонӕгӕн хъусын кӕндзысты ӕрвылкъуыри. Ӕнкъард хабар йӕ цардӕй ахицӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Епхиты Георгий. Цӕдисыл 91 аз. Епхиты Георгий уыд зындгонд полярник, Цӕгат нефть ӕмӕ газы хӕтӕлтӕ аразӕг. Фӕстаг азты архайдта Цӕгат Ирыстоны политикон репресситы хъыгдӕрд баййафӕг пенсионерты ӕмӕ инвалидты ӕхсӕнадон хӕрзаудон ассоциаци Номарыны. Йӕ бинонтӕн тӕфӕрфӕсы телеграммӕ арвыста Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Епхиты Георгийы мӕлӕт ӕрмӕст йӕхиуӕтты рыст нӕу, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстоны дӕр. Алагиры дарддӕр цӕуы дондзӕуӕн системӕйы егъау рацарӕзт. Куыстытӕ ахӕсдзысты ӕртӕ азы. Ныртӕккӕ уал ӕххӕст кӕнынц фыццаг къӕпхӕны куыстытӕ. Хызӕгты 11 километрӕй специалисттӕ сног кодтой километр ӕмӕ 200 метры. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц нацпроект «Экология-йы федералон программӕ «Чистая вода»-йы фӕлгӕты. Уымӕй уӕлдай Алагиры аив кӕнынц сыгъдӕг зӕрдӕвӕрӕны аргъуаны алфамбылай. Фарон объект фӕуӕлахиз Малый города исторические поселения ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы. Паддзахадон ансамбль Аланы бӕстыхайыл цӕуы ӕнусырдӕг чысыл цухӕй. Бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Артистты репетицитӕ арӕх цыдысты зынвадат уавӕрты. Ныр объектмӕ бавнӕлдтой бындуронӕй. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуыдзысты ноябры. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цалынмӕ кусджытӕ иутӕ пъолтӕ ӕвӕрынц, уӕдмӕ иннӕтӕ ивынц бӕстыхайы сӕр. Архайынц ын ӕрлӕугӕйӕ. Цалцӕг райдыдта апрелы. Ныртӕккӕ бавнӕлдтой мидӕггаг куыстытӕм. В ближайшее время мы планируем провести этот ремонт по отопительной системе, по замене отопительной системы. Меняются полы, будем выкладывать полы плиткой. Также фасад нами будет заново заштукатурен. Ансамбль Аланы бӕстыхайыл цӕуы фӕндзай азы бӕрц. Бындурон цалцӕг дзы никуы уыд. Ӕнӕуӕлдӕф сыгъдӕггӕнӕн системӕ ӕмӕ химӕзилӕн уаттӕй архайын зын у. Бӕстыхай ног кӕнынц артисты фӕндтӕ хынцгӕйӕ. Вентиляция будет, кондиционеры современные будут. Там это самые раздевалки шире сделали, потолки выше сделали, окна шире стали. Здесь дышать невозможно было танцорам. В этом большом зале, вот когда работает 45 человек одновременно, они выдыхались, они просто выбегали из зала и дышали в коридорах. Открывали окна, и то не помогало. То дождь, то снег, холодно постоянно было. Никаких абсолютно условий не было. Куыстытӕ цӕуынц нысангонд рӕстӕгӕй раздӕр. Ансамблы ис 180 адӕймаджы, уыдонӕй 80 сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Ныртӕккӕ уал архайынц ӕндӕр ран. Ноябры та ӕрбаздӕхдзысты сӕхи ног ӕмӕ райдзаст бӕстыхаймӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы наукон чиныгдоны цӕуы Digital Десант, зӕгъгӕ, информацион семинар. Ахуырадон программӕйы паддзахадон органты кусджытӕ райсдзысты ног зонындзинӕдтӕ социалон хызӕгты архайгӕйӕ. Лекцитӕ кӕсынц диалог-центры интернет-коммуникациты къабазы раззагдӕр специалисттӕ. Программӕ ӕртӕ хайы. Алы хайы кӕронбӕттӕн архайджытӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты практикон хӕслӕвӕрдтӕ. Уый фӕстӕ та сӕ хъуыдис сӕрмагонд стратеги бацӕттӕ кӕнын. Уый руаджы фадат уыдзӕн цӕрджыты курдиӕттӕн дзуапп ӕвӕстиатӕй дӕттын. Сейчас такой период, наверное, постправды мы его называем, когда вот кто первый вышел с позиции, кто первый информацию людям дал, тот и прав. Все остальное это вокруг, это все обсуждения, интерпретации, какие-то опровержения и так далее. Поэтому, конечно, мы и сегодня в том числе будем обсуждать, как правильно, в общем, с людьми разговаривать, как правильно отвечать на запрос, где какая информация там, и в каком периоде, там, в какой там, периодичности должна поступать. Это все важные моменты. Понятно, что нервное напряжение очень высокое и в обществе, и там, среди людей. И, конечно, мы видим большой запрос именно на коммуникацию. И органы власти там, и всех уровней, они должны эту коммуникацию с людьми вести. Это очень важно. Аивӕдты лицейы ацыдысты классикон кафты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Сарӕзта сӕ Вагановы номыл Уырыссаг балеты академийы рауагъдон Михайловский театры раздӕры солист Антон Мальцев. Педагог равдыста кӕфтыты къахайст ӕмӕ радта методикон амындзинӕдтӕ. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ бацӕттӕ кодта лицейы разамынд ӕнӕкоммерцион организаци «Вдохновение» ӕххуысӕй. Мадзалы сӕйраг хӕс – ахуыргӕнджыты дӕсныйад фӕуӕлдӕр кӕнын. Лицейы ма уыдысты пианист, Мӕскуыйы консерваторийы бӕрны колледжы ахуыргӕнӕг Илья Чуднецовы дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Есть какие-то пожелания, замечания, которые хотелось бы исправить, потому что младшие классы – это база, это та база, тот алфавит, который вкладывается в детей. Во-первых, это эмоционально поднимает дух молодых учениц и учеников, это мотивирует их к новым знаниям, к желанию обучаться. И, конечно же, это обмен опытом. То есть, когда опыт приезжает из других городов, из других школ, это безумно, безусловно отражается на воспитании и обучении детей. Национ телеуынынад сбӕлвырд кодта республикӕйы ӕппӕты зондджындӕр ахуырдзауы. Телевикторина IQ Express кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Проектыл бакуыстой телеканал Осетия Ирыстон ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Интеллектуалон хъазты уӕлахиздзау сси Хъазиты Георги. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын стыр ӕххуыс уыд хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ йӕ фарсмӕ йӕхиуӕттӕ кӕй ӕрбалӕууыдысты, уый. Уӕлахиздзауимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Уӕлахиздзауы цӕсгомыл ӕфсӕрмдзаст ӕмӕ хъӕлдзӕг мидбылхудт Хъазиты Георгий сисы интеллектуалон викторинӕ IQ Экспресс-ы уӕлахиздзау. Ацы ӕнтыст йӕ къухы ӕнцонӕй нӕ бафтыд, лӕппуйӕн аккаг ныхмӕлӕуджытӕ уыд. Кӕронбӕттӕн къӕпхӕнтӕ ӕрбамбырд кодта ӕвзаргӕ хуыздӕрты. Раст зӕгъгӕйӕ, Георгий йӕхиуыл йӕ зӕрдӕ дардта, ныфс ын уыдысты йӕ ныййарджытӕ ӕмӕ йӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. В подготовке мне помогали родители. Подготавливаюсь по нартскому эпосу, по пословицам, ну и по другим, и по другим вещам, которые были в IQ Экспрессе. Некоторые задания были трудными, некоторые не особо. Например, вот довольно трудные задания были в семафоре. Уӕвгӕ Георгий зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсы, ахӕм рӕстӕг свӕййы ныфсхаст дӕр. Уӕдӕ йын ацы уӕлахиз дӕр фыццаг нӕу. Лӕппу скъолайы дӕр ахуыр кӕны иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтыл, йе мгӕрттӕн у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Йӕ уарзон предметтӕ сты математикӕ ӕмӕ англисаг ӕвзаг. Очень рады, что Георгий завоевал приз этой интеллектуальной игры. Мы горды этим фактом. Мальчик очень увлеченный, много читает, увлекается отдельными предметами. Он постоянный призер и победитель предметных олимпиад. Уӕгъд рӕстӕг Георги йӕхи фӕлвары ленк кӕнынӕй, архайы квадрокоптеры куыст хуыздӕр базоныныл, фӕлӕ уӕддӕр ӕрыгон зондабийы зӕрдӕйы уӕлдай бынат ахсынц чингуытӕ. Уарзондӕрты хсӕн Гарри Поттер, Приключения Тома Сойера ӕмӕ Робинзон Крузо. Ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ, йӕхӕдӕг дӕр ацы уацмысты хъайтарты хуызӕн цыргъзонд ӕмӕ ныфсхаст у. Цардмӕ йӕм хъӕлдзӕг цӕстӕнгас кӕй ис, уый та йын кӕддӕриддӕр у ныфсы хос. Я был очень рад, и я очень надеялся, что я выиграю. У меня вот получилось это осуществить. Я узнал, что я способен на большее и могу идти дальше. Телевикторина IQ Экспресс-ы уӕлахиз лӕппуйӕн у йӕ ног ӕнтыстдзинӕдтӕм разӕнгардгӕнӕг. Ныр та уал Георгимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъӕлдзӕг улӕфӕн бонтӕ сывӕллӕтты ӕппӕтуӕрӕсеон центр «Орленок-ы». Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. 30 курдиатджын сывӕллоны ӕгас республикӕйы дыууӕ къуырийы арвыстой сӕрдыгон аивадон лагеры аивӕдты лицейы. Сывӕллӕттӕн сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, лекцитӕ сын кастысты нӕ бӕстӕйы раззагдӕр педагогтӕ. Программӕйы кӕронбӕттӕн равдыстой концерт ӕмӕ куыстыты равдыст. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Республикӕйы аивӕдты лицейы фойе ацы бонты сси ӕцӕг артхол. Равдысты ис дыууын нывы, алкӕцы дӕр дзы конд у алыхуызон техникӕйы. Се хсӕн Мӕздӕджы нывкӕнынады скъолайы ахуырдзау Виктория кусы натюрморт дӕр. Чызгӕй ныв кодта дыууӕ къуырийы дӕргъы, ӕххуыс ын кодтой йӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Сӕ ахуыртӕ та цыдысты ам, лицейы. Работа называется «Натюрморт в графике». Я его выполняла маркерами, простым карандашом, линерами цветными. За 2 недели я никогда не рисовала натюрморты, а вот сейчас вот, не знаю, что-то вот во мне прояснилось, и я нарисовала очень быстро. Уымӕй уӕлдай ма сӕ курдиат ӕргом кӕнынц ноджы 30 курдиатджын сывӕллоны республикӕйы алы районтӕй. Ацы мадзалмӕ ӕвзӕрстытӕ цыдысты сӕрдыгон аивадон сменӕ «Ступени мастерства»-йы фӕлгӕты. Аивӕдты лицейы ӕнӕкоммерцион куыстуат «Вдохновение»-имӕ иумӕ аразынц ныр 3 азы дӕргъы. Творческая смена – это прежде всего интенсивное обучение по хореографии, изобразительному искусству, музыкальному искусству. Дети как бы погружаются в выбранную специальность. Заняты в смене лучшие преподаватели нашей республики. Организаторы смены делают все для того, чтобы в короткие сроки развить детей. Помимо этого всего была и культурная программа, что очень важно для районных детей. Ребенок не должен чувствовать, что он живет в районе или в столице, где бы то ни было, а, эти границы должны быть стерты. Поэтому те же условия, которые есть для наших здесь городских учеников, мы создали для районных школ. Они посещали и выставки, музеи, экскурсии были по городу. Сӕрдыгон аивадон сменӕйы кӕронбӕттӕны концерт сывӕллӕттӕ дзы равдыстой цыбыр рӕстӕгмӕ цы базыдтой, уый. Аивадон лагеры программӕ уыд ирд ӕмӕ алывӕрсыг. Сывӕллӕттӕ дзы базыдтой бирӕ ногдзинӕдтӕ, хъӕлдзӕг арвыстой сӕ рӕстӕг. Сӕ фӕлгӕты сын арӕзт уыд дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, сӕ зонындзинӕдтӕй сын ӕнӕвгъауӕй бахай кодтой нӕ бӕстӕйы раззагдӕр ахуыргӕнджытӕ. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы кӕстӕртӕн ис гӕнӕнтӕ сӕ профессионалон рӕзтӕн, сӕ дӕсныдзинад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ираны хъӕуыл сӕххӕст 95 азы, ӕрӕджы дзы ирд ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй сбӕрӕг кодтой юбилей. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты сыхаг хъӕуты цӕрджытӕ, уыимӕ уазджытӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй. Бӕрӕгбон саив кодтой концерт, кӕфтытӕ ӕмӕ рӕсугъд фынгӕй. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр уыд бӕрӕгбоны. Цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтой, уый уӕ размӕ хӕссӕм. Зард, кафт ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахастимӕ Ираны цӕрджытӕ сбӕрӕг кодтой сӕ хъӕуы 95 азы бон. Кадджын мадзалы иууылдӕр архайдтой. Скъолайы кӕрты сӕмбырд 600 адӕймагӕй фылдӕр. Ираны хъӕуы стыр бӕрӕгбон ис 95 азы нӕ хъӕуы нӕ хъӕуы цӕрджыты нӕ хъӕуы чи рӕзти, уыдон цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Йӕ абон ардӕм чи цыди ацы стыр бӕрӕгбонмӕ, уыдон цӕрӕнбон дӕр, нӕ уазджыты цӕрӕнбон дӕр. Бӕрӕгбон рауад егъау ӕмӕ цымыдисаг. Бӕркадджын фынгтӕ, сценӕйыл республикӕйы зындгонд артисттӕ. Ираны хъӕуы цӕрджытӕн арфӕ ракӕнынмӕ бӕрӕгбонмӕ сӕмбӕлдысты сыхаг хъӕуты сӕргълӕуджытӕ. Делегаци ссыд Кӕсӕг-Балхъарӕй дӕр. Я на этот праздник приехала с удовольствием. Поздравила сельчан от имени наших односельчан. У нас давние дружеские отношения с этим селом. В прошлом году буквально мы подписали соглашение о взаимодействии и в творчестве, и в науке, и в культуре. Ахӕм мадзӕлттӕ Ираны аразынвӕнд кӕнынц ӕрвылаз. 2027 азы та бынӕттон цӕрджытӕ сбӕрӕг кӕндзысты хъӕуы 100 азы юбилей. Уазиты Зӕлинӕ, Дзагуырты Батрадз, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.